Halleluiah. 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 Lungdam ei, Lai Siangtho simna hong ne saisai nungtak ciang tu ziau ni. Ama deihna banga na sem dingin Pasian in a sapsa, amah a itte a dingin na khempeuh hoih lamin a piangsak hi. Topan i simkhak Lai Siangtho i tan ding thupha hong piaksak ta hen. I vekpi-in tu kik ni. Pawlpite hong it mahmah ing. Zong pakta mahmah ing. Guah na nong guah masa mah bangin a salmon na nong salmon masa tampi tak om in ah, tu teng zong ka lungdam mahmah hi. Tui zat bang a zang ziate hih man ka lungdam a, biakinn i neih man om ahih manin ah, ken nai 1 le lang a tawm pen hong zang ding ka man nai 6 ciang an ne pan ding hi hang. An ne pan ding lo in ah, service khat kipan leuleu ding la hi hang. Tua manin ah ei dam peuh leng in ah bang maksa na tun a i mu nai a ciah sim om nai sa lom le ciang uh a lungdam huai sa ing. Tua ciangin ah a ngap sinsen Pasian thu a, a ngap sinsen thunget, thungaih a ngap sinsen hong pai na hih manun na mel uh hi in ah kuaman cim mel pua vet lo na hih manin ah ka thugen ding pen na ngaihnop mahmah un lungdam Pasian hehpihna phat ing. Kei siamna hi lo in ah ka thugen pen a ngai peuhpeuh in za hi. Halleluiah. Ci phot ni. Gamlang, gamdang tuamtuam pan hong pai hiah. Atlanta pan ahi zong, North Carolina pan ahi zongin, ya, Memphis lam pan hong pai sanggamte zong Jesu min tawh a thakin phuak hang, muak hang. Tulsa panin, Tulsa panin, bang hiam aw, ya, Thangpun la hong sak takte, a khut ai cihte a pa sun lian e. A ciate in tha ngah lua tu, ken ka tehna tuamtuam lom e. Tak ciang a tangval lai, tu laita tangval lai pen, samsau sak in ah a lu, a sam a hente pen, tangval ka hi a zi ka deih a cite dan dia ngaihsun e. Zi kisam a ci dan dia ngaihsun ka hih ciang a, ei pawl sungah zong tangval a samsau sak a, a hen nom vua leh zi ka kisam mahmah hi a ci dante khat ding ngaihsun ka, tu dan ken na tehten ken tha ngah lele. Amau la sak bel zong teih dawh na mah le uh. David me cu nua ta, tuk ta khona ya de. Halleluiah. Halleluiah, lungdam ei tuni in ah. Kei zong thugen ding tampi tak ka nei a, nung nipi in ah hong kikhawm zo loin, kong kikhawm zo lohna pen teci khan loh phamawh hi. A yang kong kikhawm zo lohna lian hi loin ah, nunga ni li ni pen lawmnu tawh van la ding in ah, pawlpi bus sa khempeuh puak theihna, van khempeuh puak theihna, hawl kha lian. Kawlkhal takte kei pen gim pian kha hih tak ciang a, um kei sing mata cih kawmkawm tawh ka pai a, ka pai uh ciang a mun ka tun uh ciangin ah kei senpi nawn lo ka ciang lawmnu hawlsak. Ka hawlsak tak ciang amah siam cih takah siam ahih manin ah, license pia pah. Tua manin ah hiah ZPC nupite zong, papite zongin bus hawl ding a kitangsapna mah leh tunin ken license pia kei manin ah lawmnu na sam pahpah ding Jesu min tawh. Tunin ah hoih sa mahmah bang sia Pasian in ah na khempeuh a piang ei zat ding a hoih khempeuh ahi in ah hong sepsak Pasian hi. Halleluiah. Tua manin hih pen tha ka ngah mahmah a, tua manin ah ciah ka ciah tak ciang kei bus tungah zong lua. Inn tun tak ciang inn ka tun ciangin ah luak cih tak lua in ah tui zong lua. Tui dawnin luan ka luak teh gim pian mahmah in ah lum leng ka lu vai ciangah tu ngeungau mah in, church tutphah tungah tu in ah hih cin peuh ihmut suakin ka ihmut suak lum sawm leng ka lu hong vai zel in ah tawpna ciang damtakin ah ka lukhum, ka lukham sangsak in kingaingai in ah tawpna teh nai 7 takte nitak nai 7 te lum. Ka lup ciangin ah aw, kei lua ka hih cek ciang ka luak takte tui na leng ka sungah tui zong om nawn lo ahih ciangah ka lungsim, ka sung siangtho siangtai ngei. Antan tu nget kisam hi va kei cin ka lungsim sungah thu ngen in ah, ka Calvary Hospital lan la in ah, diktakin damna ka lak a leh, tuni lai hong tungin damna hong pia Topa Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Tua man tuni in ah hih laitak den a Lai Siangtho i sim mah bangin ah, ama deihna banga nasem dingin Pasian a sap, ama itte adingin na khempeuh hoih lam vive in Pasian hong piangsak hi. Halleluiah. Kei mawtaw bus pen le hawl kik zo leng lawmnun khatvei bek a lawng lo ding ve. A hiang na siam citak a siam kei sanga pen amah pai zialzial na tuni in ah mawtaw na driving license, bus driving license ngah pah. Tua ciangin ah kei pen nong theihsa mah uh, hoih lak ka hih manin ah ka sungah bangmah om nawn lo, siang ta ka hih takteh Pasian ading zong siang mahmah ta ding ka hih teh ci-in ah, deihtak thungetna ka nei a, bang hiam maw, Pasian kiang thu ka nget leh dam, dam in ah tun zong, tuni bang ka lungsim sungah bangci dan in ah Pasian thu ka gen ta maw cih khawng ngaihsun in, lungsim siangtho takin tuni in ah hih laitak kong pai takteh, ei adingin a piang khempeuh Pasian ei adingin a hoih khe, a hoih dia hong gelsak ahih lam tuni in ka theih in ah, tua teng tuni in tette hong khan Topa in minthanna tang ta hen. Pawl tuamtuam pan hong paite, a pualam hong paite, ci-in a sanggamte zong Jesu min tawh kong gualkham uh hi. Bangmah ta zong Pasian thu kici pen tuni in a gengen hun ahi ta. Ei ut thu banga kalsuan hun hi nawn peuhmah lo hi. Nang thu in a kalsuan thei ding zong na hi nawn kei hi. Pasian in hong control, Pasian tawh na kizop kei a leh tu laitakin a lauhuai mahmah dinmun ah eite a ding ta hi lam i theih ding ka deih hi. Na dinmun bang koi laitak ding na hiam cih pen deihtak a na kitheih ding ka deih a, tuni in ah Lai Siangtho tuni a i simnop Lai Siangtho pen, tua pen sermon hi nai lo in ah, tettikhanna hi. Upna tawh kalsuanna Lai Siangtho Philippi a lian 3 a neu 10 le, a lian 4 a neu 13 ah. Hong thasakpa hangin na khempeuh ka hih thei hi ci. Halleluiah. Hong thasakpa hangin na khempeuh ka hih thei hi ci. I vekpi in kizui dih ning e. Hong thasakpa hangin na khempeuh ka hih thei hi. Na khempeuh ka hih thei hi. Cih pen Topa in deih mahmah hi. Bang hang cih leh ei hat nai lo, Pasian in na khempeuh ka hih thei cih pen Topa in a deih hi. Bang hang cih leh Paul ute, Peter ute, sawltakte, nungzuite bang et tak ciangin a lauhuai mahmah dinmun om ta mah ta leh Pasian gualzawhnate muh zel mah bangin tuni in ah ei zong, tuni in ah gualzawhna ngah dingin Topa in hong deih hi a. Tua man tuni hih Lai Siangtho pen tuni in ah kong tangtel ahi a, Hebru a lian 1, Hebru a lian 4 a neu 12 ah i sim lai dia. Pasian thu ahi pen, a nungta Pasian thu pen a vanglian mahmah tu Pasian thu pen, Pasian thu hang na khempeuh a hih theih ahih man bang dan a Pasian thu pen a bang hiam na khempeuh hih theih hiam cih leh Hebru a lian 4 a neu 12 ah. Hebru a lian 4 a neu 12 ah. Bang hang hiam i cih leh Pasian thu in nungta a, vangliatna nei a, lang nih a hiam namsau sang hiam zaw a, nuntakna le kha ahi zongin, guh le tang, guh ngek ahi zongin, khenkhamin pailet thei a, lungsim ngaihsutnate le hanciamna khempeuh a thei thei hi ci. Pasian thu in ah nungta in vangliatna nei. A lang nih a hiam namsau sang hiam zaw ci a, nidangin a lang nih a hiam namsau pen a sensang penpen a galvan uh hi tanglai-in. A hiang tu laitakin ahih leh ei a pen dynamite bang cih dan khat e. Nuclear bung bang, dynamite tawh a kibang dan a a gen uh hi. Pentecost ni a Kha Siangtho hong kipuak a vangliatna cih pen dynamite kici hi. Halleluiah. Tu vangliatna tawh na khempeuh i hih theite Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man tuni in ah sanggamte Lai Siangtho hong pua, a pua lo teng khut lam leng tawm zaw sap ni maw? Hih Lai Siangtho pen vangliatna a nei Pasian kammal, Pasian humawt hi. Lai Siangtho pen i thupisak kei leh eite adingin ah haksa mahmah nuntakna ahi hi. Tu Lai Siangtho pen kei Kei bang ka Lai Siangtho masate pen git, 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 git in a vekpi a git dekdek zel e. Ina ka koih bang pen dictionary banga ka koih ai ve. Ina tua bang dan ina Tedimte khat zong, ama zong Lai Siangtho sim ta git, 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 ina hoih teng git, git, a vekpi a git gai cih bang dan tunin. Lai Siangtho i sim a i gitte pen hih bel manpha hi, ka sim kik dih. Ahi keh, nidang ta ka sim theih nadin, ka zon kik ta ka muh baih nadin ci a i git hi. Tu Lai Siangtho manpha man, tu Lai Siangtho i sim takte, tu Lai Siangtho in ei pen Pasian hopihna in khat veivei hong zang zel hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man Pasian hong hopihna pen Lai Siangtho tawh hong hopih takte kip semsem a. Dena sun no ina, singkungte na hopih cina, singkungte na hopih zong om thei hi. Suangte zong hopih thei hi. A gamtang thei lo ten le a kizat theihna hun mahmah om mah teh leh. Hih Pasian kammal pen thuk mahmah hi lam tuni theih din ka deih a. Tua man hih Lai Siangtho i cih pen i theih din a, Pasian humop bek tham loin eite dia love letter ci dia mawmang ten itna laibu ahi hi. Pasian tawh na kizopna kal ahi Lai Siangtho sim nuam loin om lo dih teh. Na ki-itna pen hoih taka na kippa le hih pen thuk mahmah in nuamsa mahmah dih teh cih pen tu in theih din ka deih hi. Tua man tu in nuntakna, hih Lai Siangtho pen nuntakna bul ahi in. Tu ciangin ah, a beisa hunte zong, hong pai lai dih hunte zongin, tawntung nuntakna zong, amah Alpha le Omega, amah Alpha le Omega thupa hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni laitaka sanggamte, hih Lai Siangtho a manphat dan. Eite na hih Lai Siangtho hanga a nungta, Pasian tawh kimuhna, Pasian tawh kizopna, Pasian a nuntakna le hih Lai Siangtho sungah thu khempeuh a na om ahi hi. Tana khatvei Lai Siangtho, bang hia thungetna ka pai a leh khatvei zong hia gen khin veng aw. Mi khat in ah buh zuak dih na nei na, buh hum a cih takte, a ko a man tam tak ciangin zuak nung ei ci-in ah, ken Paunak Lai Siangtho lem in ah, an man tam hun cianga a zuak, a ngak a zuak nuam lote in samsiatna ngah dih cih kha hi a lo. No, sorry, mah sa mah tawh ci mawk ai ve. Tuzah dong a om hi ve aw. Zun thak ek thak na dih tampi tak na leng hi laitak a gen ahi hi. Tua man tuni hih Lai Siangtho pen deihtakin ah manpha taka i zat dih tu in deih ing. Tu ciang no zak nop zong kong gen thei khol kei dih a. A yang ka lungsim a suak bang Lai Siangtho kammalte, thute gen leng ka ut a. Sanggamte nuntakna, Pasian thu pen Pasian thu nuntakna tawh eite i nuntak zawh theih dingin, Pasian Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah, tunin Nipi ni-a ei bel Pasian nuna tawh nai 3 nai 4 bel om thei ve ang maw, hih biakinn ah. Mangkangte bang nai 1 kan om khol lo hi ei biakinn sungah. Nai 1 peuh nai 2 sung peuh in ah Pasian Kha tawh kidim theih nading a sen om khol lo hi. Bang cih leh tuni i lungsim i pumpi piak mahmah kei a leh Kha tawh nuntak a, Pasian thu hi, Pasian pen a lian pen i kikoih thei lo hi. Tua man Pasian thu a haksa dan pen dena sun no gen mah bangin ah, i nuntakna sungah Pasian in thu hong neih tak ciangin ah, i nuntakna ah deihtak i ki-ap tak ciangin ah, bang cih leh i kalsuan kawmkawmin, thu i gen kawmkawm na lengin, thu i neih kawmkawm na lengin, i gamtat kawmkawm na leng Satan ei hong su thei hi. Tua man thu i nget laitak na leng up lah nading ahi zongin, ahi kei leh bang lo khat hong nawngkaisak ding om thei, hamtang thei hi. Tua man tunin Pasian thu a manphat dan tu laitak a hong kithei mahmah ahih man tunin deihtakin pansan i la kul hi. Topa nang tawh kiho, kithuah den dih in ah, Topa nisim kithuah den deih hi. Tua man na paina, na kalsuanna, i sepna i bawlna amah tawh kithuah den dih Topa nong deih hi. Gualnopna ah nek le dawn, i nek le dawn na munah, i hawhna, i ciahna, lungsim ngaihsutna ah, tua man amah tawh tonkhawm den dih Topa nong. Bang hang cih leh eite pen ama a ahih manin, tate mah bang tua bang danin, na gamtatna, na kampauna, a nek tui dawnna, silh le ten, i silh i tenna, i kizemna dongah Topa in amah tawh kithuah den ding hong deih hi. Tua man Topa in ah na kizem a uang lua zong Topa in deih lo hi. Amah thupisak lua, ama sang thupisakna khat peuhpeuh Topa in deih lo hi. Topa pen Kawlpau le tavuantu hi na. Ei a din bang ciang hazatna nei ci diam aw. Lusei pen thik thusia ci ven, en zong a khiatna tak zong thei sia suak hang maw. Tua bang tuni-in ah nang pen hong hai tuam bawl mahmah ahih manin nang gamtatna kampau hong sul zuizui in leitungah, Late Lai Siangtho sungah Pasian leitung i cin en in ah mite gamtatna khempeuh thei hi ci ve aw. Tua man tun Pasian eite gamtatna hong nak thei lo mahmah in tun deihtakin Topa kiangah nasiatakin i nuntakna kipia in ah i vah i kiap ding pen tuni-in ah Jesu min tawh hong hanthawn hi. Topa Jesu pen ei a dingin hong si hi cih pen i vekpi in i thei hi. Topa Jesu hong si manin ah ei pen Pasian a nei cih bek hi lo-in ah, Pasian um ding cih bek hi lo-in ah, biakpiakna nei ding, biakna nei ding cih bek hi lo-in, nuntak tawntungna a dim leta, nuntakna a dim leta, nuntak tawntungna dong hong puak nuam pa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tun na nuntakna pen a thuk penpen ah Topa tawh na kizop takteh Topa in nang hong pakta, nang pen Topa dia a nungta a bang hia, a manpha na pan bek hi. Tua man sanggamte aw, pawlkhatte in ah Pasian thu um khol lo hi. Phatmawhsak zong nei lo uh hi. Tua man poisak zong nei khol lo uh a, a pumpi deihgawhna, a pumpi deihna bang zui, a zuih nading un hong tung ding hi ci-a, bang hia, Judah a lian 1 a neu 8. Ei ta a gen mah bang, mite in ah ama deihna bangin a pumpi deihna bang a zuih in hong tung ding ci. Tuni-in i deihna, i pumpi deihna bek kizui in, eite hun tampi tak kizang nuam khol lo hi. Tua man tuni-in ah sanggamte, hun ka nei kei peuh ci-in ah Pasian tawh kizop nading pen hun peuh a nei, i nei, a nei lo pawlkhat i om hi. Hun nei lo cite zuaupipi ahi a, hun pen ni khatin nai 24 om a, kal khatin ni 7 om hi. Pawlkhatte in Pasian tawh kizom in, Pasian tawh deihtakin thu ngen khawmin nuamsa in ah Pasian hopihna a za uh hi. Pawlkhat pen Pasian thu, bang hiam, Pasian thu ngen lo uh a, tuak ciang Lai Siangtho na leng a theinopte mi dong uh a, haksatna tuak takte mi thu ngensak uh hi. Tuni-in sanggamte aw, nangmah kha tawh kidim ding na kisam hi. Kha Siangtho tawh kidim a, kha tawh nuntak theih nadingin Kha Siangtho nangmah in ah na hahkat a kul hi. Mite i hatna tawh nang hih Pasian Kha Siangtho nuntakna kha tawh kalsuanna na zang thei kei hi, cih pen tuni i theih ding ka deih mahmah hi. Tua man tuni-in ah Pasian Kha Siangtho tawh hun tampi na zat a leh, nang pen Pasian Kha Siangtho tawh hun tampi na zat a leh, nang pen na tei semsem ding a, na pil semsem ding a, na vak semsem ding a, na siam semsem ding a, na tei semsem ding a, na hat semsem ding a, na dam semsem ding a, na hoih semsem ding a, na lungmuang semsem ding a, na lungdam semsem ding a, na cing semsem ding a, na piakhia semsem thei ding a. Tuni-in Pasian adingin thupha tampi na bawl semsem ding hi. Semsem ci, semsem. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian Kha Siangtho na tawh na kituah leh semsem tampi tak na ngah ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tu Kha Siangtho tawh a kituahte pen mi lungdam semsem, nuam semsem, a lamte bang lam semsem ve aw. Halleluiah. Teti a khante bang teti a khan nuam semsem in, dena ka chairman pa bang bel mawhmaina hong tun ma a pen dalzen 50 khawng ka koihsa ahih ciang tu pen a kilak khakha ahih ciang mai, tu zong a mawhmaina a lak ding zong lak ahi zo lo, ahih ciang a mawhmai, a mai lua kisam aw. Tu bang dan amah thu gen nuam semsem ve aw. Pasian Kha tawh i kidimna kai leh, thu gen nuam semsem, lungdam semsem, hat semsem, pil semsem, siam semsem, hau semsem, nei semsem hi lel mai. Tua man tuni-in ah, tua man Topa sun, Jesu Kha Siangtho na khempeuh ka hih thei ci. Halleluiah. Tu Kha Siangtho hanga na khempeuh i theihna a gen nuam hi ve, a semsem maw. A semsem pen Jesu Kha Siangtho. I can do all things through Jesus Christ. Cinmangte na cih laitak i sanggampa bang thei in cin maw. Tuni-in ah eite na khempeuh Jesu Khazih ah na khempeuh i hih thei hi ci ve aw. Halleluiah. Ken ka hih thei lo, Jesu Khazih hang maw. Halleluiah. Tua man tuni a semsem ding Topan deih hi. Hau semsem zong deih hi. Pil semsem zong ken deih e. Mel hoih semsem. Hai. Hei. Hei ha. Hei ha. Mel hoih semsem. Dam semsem khawng ute. Kei pen cim ning a zunkhum khawng sikhang khawng om dia ki-um mawh pian e. Zato ka pai a le tu teng zato hong pe ta tai ciang a. Jesu min tawh khat veivei nin bung pia, pai khat veivei lakik, pai lakik ina. Tu laitak bang la la lo, la pai lo mun khat a pawlkhat koih e. A yang tu khempeuh Jesu Khazih ah na khempeuh ka hih thei cih tawh tuni-in ah khatvei ni-in ah zawhna lan ka khai a, Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in sanggamte, a hun bei dekdek kei, bei dekdek lunghimawh kei vo. I hun pen hoih taka zat dingin ka ut a, nang koi ciang dong hun na zang na hiam? Khat veivei maw, eite in hun zat siam mel lo in ah, i hun nei lo peuh i ci a. Thuhilh siampa khat in a ciaptehna lai pen kum 75 bang a nungta hi leng ci e. Kum 75 bang a nungta hi leng. Tua manin ah kum 24 bang pen ihmut hun. Kum 20 pen nasep hun. Kum 18 pen TV et hun ci vo. Kum 6 pen an nek hun, kum 6 pen vak suk vak to hun, kum 4 lang pen i om maimai hun. Kum 75 nungta leng maw. Kum 2 pen kizem hun. Lupite i kizem zong kum 60, kum 70 bang a nungta cin na kizem hun pen kum 2. Kum 3 bang zong hi thei inteh, numeite bel. Tua ciangin ah, tu laitak tu teng a kigawm khat te, a kidawh khak takte, kum 1 le a lang bek pen biakpiakna hun ci ve aw. Nak tawm hi ven sanggamte. Tuni nang biakpiakna pen laitak nai kal khat in nai 4 sung i om a leh. Nai 4, ni khat a seh 4 suah. Seh khat bek hi na, kha khat a bel tawm mahmah ding e maw. Tua man tuni na Pasian kei, tua man tuni eite i Pasian zon hun tawm mahmah. I Pasian tawh kinai hun tawm mahmah in kum 75, kum 70 a nungta lecin Pasian na zon hun, biakpiakna na piak hun pen kum 1 le a lang peuh, kum 2 bek ahih man tuni in sanggamte aw. Jeremiah lian 29 a neu 13 ah, kei nong zong vua, na lungsim tak tawh nong zon vua le nong mu ding uh ci hi. Tuni in Topa pen zon hun hi ta hi. Ut bang gamtat hun hi lo hi. Tua man Nipi ni pen kikhawm, pawlkhat pen Nipi ni kikhop na leng, lawp lo pipi a kikhop sawm in. Ciah baih khawng ut mahmah in. Tun hun tampi tak nai 2 pana hun a kipan ci leng nai 4 le minute 40 sat ding. Ciah nuam ta. Ai hun zat hun pen bel tawm mahmah hi. Hih laitaka sermon kong piak pen minute 30 tanga, sanga tam zaw ngei lo hi ei. Tun bang dena, tun minute 10 khua pai pan hi ven. Tua man tuni na, ei pen biakinn paina leng khat vei pai nuamte in, awle thuah in ah. Tua nua eite pen Pasian thu i deih pen tazisa bang bek khawnga deih hi ve ang aw. Tazisa bel a vuahsa hi lo ve aw. Tua man tunin Pasian thu pen deihtakin i zon a kisam mahmah hi. Kei nong zon vua, na lungsim taktak tawh nong zonte nong mu ding uh ci hi. Tua man tunin sanggamte, cidam a hi ciang nong i tun nan leng pen lungdam kohhuai mahmah hi. Paul ute khawng in a gen tak ciang a lungdamna kong na cihcih pen bang hun laitak hiam ci-in a gente. Thong a kiat laitak ci ve aw, en vel va mu kang maw. Thong kia in ah tui pen kawng ciangciang khawng bang e, tui namsia lak khawng e, zuntui ektui lak khawng a dingin, tu pana a pawlpi mite na lungdam vo, a tawntung na lungdam cia a hanthawn thawn hi. Paul le Sila bang i theihsa mahmah a thongkia laitakin thong sungah Topa pahtawi cinah Topa phatphat ahih cianga a kol kibulhnate khempeuh a lulu a kikhia inah thong kihong gawp hi. Tunin sanggamte, David inah Topa in kei biakinn ah kikhawm ding cih ciangin ka kipak mahmah hi ci ngau. Ni mundanga ni 1000 om sang biakinn sunga ni khat om peuh nuam ka sak zungzung hi ci. Halleluiah. Tunin biakinn sung peuh nuamsa lo kha peuh a tang hi kha ka le bel a biakinn neipa tawh a kiteh nawn mel lo di veng aw. Tunin sanggamte, Pasian hehpihna tawh na khempeuh a zo hi hang. Pasian hehpihna zong i zatsiam mahmah din ka deih a, Paul inah Korintu masa lian 6 sungah Pasian hehpihnate a mawkna na zat khok loh nadin na kidawm un ci hi. Pasian hehpihna cin mawhna bawlna dia peuh hong piak hi lo ve aw. Mawhna mai, hong maisakna vak cia, hong hehpih vak cia, ut ba gamtat dih lo hi. Zu nekna peuh a zat dih lo hi. Sial gamtatna peuh a zat dih lo va. Topa inah Pasian nuntakna kha lamah picinga amah tawh kituahthuah a, amah sungah nuntakna le a hehpihna hong piak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni laitak hong pai sanggamte, pawlpi mite, i nuntakna sungah nang bangtan Pasian tawh hun na pia na hiam? Ei pen hun ngah lo cinah, ei refugee te cinah, pawlkhat bang pen a pasal vaikuan ditakte mawtaw zui inah mun khatah kikhiasakin hun nak zat sawm mahmah maw? Ei pawlte kente tute bel midangte in cin. I thungen nadin bangtan zang? Pasian tawh kiho nadin bangtan zang? I Lai Siangtho sim nadin bangtan zang? Mi tampi takin Pasian tawh kiho neihtakin amah Pasian thusuak leng tawh om, nei in om liang mah taleh, pawlkhatte in a hun ngah lo in, pawlkhatte in a hun pia in, pawlkhatte in a pia lo hi ziau lel. Tua man tuni in nuntakna i pawlpi pen tuni in a hoihtakin eite pen Pasian a dia gah masate hi hang. Halleluiah. Gah masate, cikhiate, Jeremiah a lian 1 sungah cikhiate, ci bang le tang ci, mim ci, vaimim ci bang cikhiate hi hong ci hi. Tua man tuni inah eite in a masa pen dingin Topa in deih, eite pen a masa pen dingin Topa in deih. A masa pen piak ding deih a, gah masa piak ding deih a, anpal piak ding deih a. Ni thupite, i hunte, zingsang i thawh tak cianga a masa pen Topa in i hun tomno khat bek piak ding Topa in deih. Halleluiah. Zing thawh inah Topa hun pia lo. A ut bang gamta na phone en pah. Bang lo teng tawh i hun ni tum inah ngaknute bang pen na nu na pa tan mong phongphong inah a tho lo sak a le puan kikhu inah Facebook kici khawng na en maw? Bang ceta hia, Thangno pin bang ceta hong bawlsak ci ven maw? Ken a khiatna thei nawn kei hong gen dan maw? Tua bang dan tuni sanggamte i hun zat dan ding pen hoih takinah i dia sawltakte hiah nipi ni bang pen Sabbath-te tawh a kidem laitakin ci ve aw. Sabbath-te tawh a kidem laitakinah, mi khatin a genna ka zak a, ni sagih laka ni masa penpen Sunday hi. Sawltakte na hih ni masa penpen zang len hoih ding cin nipi ni a zat hi. Halleluiah. Tuzah dong Pasian zahtak nadin kizang a, a masa penpen din eite tunin hong deihte hi hang. Na gah masa, na ta masa, na sum ngah masak, i hun ngah masak, i nuntakna dia a kipia thei ding a masa penpen Topa pia a, na hunte uh Topa, i hunte Topa in a dia i zat a le tunin tu Topa kiang i piak manin na khempeuh hong hihsak a, eite in a hih thei hi hang. Halleluiah. Tua Jesu ka ciang na khempeuh hih thei ding hang. Pasian a dia hun tampi piak a le Pasian in ei hong pakta in, Pasian ei hong zang nuam in, Pasian a dia hun tampi piak a le ei a dinah i hun pen leitungah i zat din dahna kahna tawh kizang kha hi. Tua man Topa din na hunte bang ciang dong na pia cih tuninah i hun pen a thupi dante gen a, Pasian thu ahih leh a liang ni hiam, namsa tawh si hiam in, vangliatna nen, nuntakna nei in, guh le tang pai le in, guh ngek dongin a thukpi dongah a kan thei vangliatna a neite hi hang. Tunin nang tu Jesu vangliatna hanginah na khempeuh na hih theih nadin a hih thei pa Alpha le Omega pa tawh deihtakin, hoihtakin na senpi in, na kilawmtak bawl in. Kilawmtak bawl cih pen kiho lo cih lo. I kihoho khat pen kilawmtak bawl e. Tun dena hia Pa Biak bang pan ei lo. Ka thungen laitak hong ding ei nang pai maw cin amah vel. Ken mu pah lian. Amah zong thei pah lian ni ven. Oi, Sia Michael no sia te cin kei kal a lam lo cia mi sia thu nge na kei le hong ding zen. Tubang kilawmtak ne ta ki connect na om pah e. Nang Pasian tawh bangzah ciang na ki connect, bangzah ciang na kisetsan. Tuilangte khatin a meh ciamciam, meh ciamciam kei ua duh zong duh khang e a setsan a cih banga. A setsan peuh dia Topan deih lo. A yang Pasian pen setsan zi pen hoih taka a nopna ka le settuai zi om pah. Halleluiah. Gualzawhna tampi tak om in tuninah tuhangin na khempeuh eite nah Jesu Khazih hang a hih thei dihte hiang tuninah biakpiakna ahi zongin kalsuanna ahi zongin a semsem nuntakna Topa kha tawh hun tampi tak i zak le a semsem nuntakna note tungah omin gualzawhna na khempeuh hih thei diang cih pen tuninah kong gen thei eng e. Ka hun bel a hi ciang ong hisak ninginah hun a guai tun hunte tampi tak Topa nong paisakin ka lungdam inah ya i bulletin a om mah bangin hunte khat i zangto dia ken hun tom khak nadin thungetna nei inah tu ciangah hun hih laitakah second bang ia program khat ah paito dia i vekpi in dingin thungetna khat hong nei ning. Halleluiah. Topa tunin ka lunggulh dam hi. Nangma hangin na khempeuh ka hih theihnate uh, nangma thu paka vangliatna na khempeuh hih theihnate, nangma tawh kinai dan di, biakpiakna dan di, thungetna dan di, Topa Kha Siangtho ka kisap dan uh, nangma Kha Siangtho a na khempeuh tu ka hih theih dante uh Topa tunin ka gennate uh, tunin Topa hun tomno nong zatsakna ka genna kammalte tungtawnin a za ngaite in phattuamna nuntakna khalam salamah kilamna le thupha tampi tak ngah theih nadin na khempeuh thupha ngah a semsem din thupha nong piaksak din ka hunte uh Topa nong sakna tung lungdam ko in hih thu khempeuh nai khawm i Jesu na min siang na hehpihna ngen lungdam thu in nangma kut ah kong kiap kik uh hi. I vekpi in tuninah a chairman hun uk dang di hong paito di Jesu min tawh sam ding a lo guai.